Saib hmoov luav xyoo txoj koob hmoov nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov mloog thiab cov saib sawv daws. Nyob rau hnub no kuv Tshaj Koob Xyooj yuav los saib koob saib hmoov, hais txog cov neeg yug nyob rau luav lub xyoo pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, cov hlob cov yau sawv daws ho tau mloog dhau lub caij lub nyoog txuas mus ntxiv xws li yav tom ntej no. Cov neeg uas yug nyob rau luav lub xyoo kuj yuav muaj ntau lub xyoo yug, ces peb kuj yuav muab tham txij cov yug nyob rau luav lub xyoo 1951, nrog rau cov yug nyob rau luav lub xyoo 1963, thiab cov yug nyob rau luav lub xyoo 1975, nrog rau cov yug nyob rau luav lub xyoo 1987, nrog rau cov yug nyob rau luav lub xyoo 1999 thiab cov yug nyob rau luav lub xyoo 2011. Ces cov xyoo yug li no peb yuav muab zuaj los yog tham ua ke, vim rau qhov hais tias kuj tsis muaj caij muaj nyoog los yog muaj sij hawm yuav los mus tham raws li cov hli, thiab kuj tsis muaj caij muaj nyoog yuav los mus tham txhua txhua tus lub xyoo yug. Ces peb muab zuaj tham li no es yog hais tias leej twg yus ho yug nyob rau luav lub xyoo no los yus kuj mam sib cog qab mus mloog raws li cov no, thiab peb yuav muab zuaj hmoov tham los ua ke, es yus mam soj qab taug lw mloog seb cov koob hmoov li no ho puas yuav raug rau yus. Yog tias raug rau yus no los yus kuj mam mus ceev faj thiab xyuam xim. Qee nqi yog hais tias tsim nyog ceev faj los yus kuj yuav tau ceev faj rau. Ho yog hais tias yus ho tsis ntseeg txoj phab koob hmoov no los yus kuj mus ua raws li yus nyiam thiab raws li yus siab. Ces kev tham koob hmoov no yuav muab tham raws li cov uas yus nyiam thiab cov uas yus ntseeg txog. Ces ua ntej thaum peb yuav mus tham txog cov yug nyob rau luav lub xyoo txoj koob txoj hmoov nyob rau lub 5 hlis ntuj no no los, kuj vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv nrog rau cov kwv cov tij cov nkauj cov muam sawv daws, nej sawv daws kuj ho yuav pab nias ib leeg ib like ib share pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no thiab, los yog hais tias yuav pab nias tij tas thiab nias subscribe pub rau kuv, es txhawm rau qhov thaum kuv muaj zaj tshiab kuv rov qab los mus tham thiab los mus tso rau hauv YouTube no los YouTube thiaj li yog thawj tug uas xub xa kuv cov video rau nej yog thawj tug tau hnov thiab tau pom tau mloog ua ntej. Es txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm los yog hais tias nkim lub caij lub nyoog, ces kuj thov caw sawv daws ho mus sib cog mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Yuav muab zuaj raws li ntawm cov yug nyob rau luav lub xyoo, ces kuj muab pheeb raws li txuj ci looj mem, los kuj xws ib yam li txuj ci sab koob hmoov ntawm peb uas ib txwm lub ntuj tau rhawv muaj tseg thiab lub teb tau tsim muaj cia. Ces peb yuav muab tham rau txhua hli thiab txhua txhua xyoo los mus. Ces nyob rau lub hli no kuj yog lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no. Cov uas yug nyob rau luav lub xyoo no ces peb kuj yuav los mus tham txog plaub yam tseem tseem ceeb ua ntej. Plaub yam tseem tseem ceeb nyob rau hauv peb txoj kev ua neej los yog plaub txoj koob hmoov ntawm cov yug nyob rau luav lub xyoo. Peb yuav los mus tham txog rau sab saum yus lub luag hauj lwm, seb yus ua hauj lwm dab tsi nws ho puas yuav muaj qee qhov uas phom sij los yog txaus ntshai, puas yuav muaj qee qhov uas yuav tau ceev faj los tsis tau ceev faj li cas tej. Dhau li ntawd lawm nqi ob no ces peb kuj yuav los mus tham txog kev khwv nyiaj khwv txiaj, los yog hais tias kev khwv noj khwv haus ntawm yus ne ho yuav khwv mus los zoo li cas, seb ho puas yuav tau nyiaj los tsis tau nyiaj li cas tej. Ces ho yuav muab qhov no tham rau sawv daws kom thiaj li paub npaj hais tias yuav muaj yam tau los tsis tau thiab yuav zoo los tsis zoo li cas. Dhau li ntawd lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi peb. Nqi peb no ces peb yuav los mus tham txog kev noj qab nyob zoo los yog kev nyab xeeb ntawm yus, seb nyob rau lub hli no cov yug nyob rau luav lub xyoo yus ho puas yuav noj qab nyob zoo thiab ho puas yuav nyob nyab xeeb li cas tej. Dhau li ntawd lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi plaub. Hais txog nqi plaub no ces kuj yuav tham hais txog sab saum kev hlub, kev txij kev nkawm hauv yus lub cuab yim neej ho puas yuav zoo los tsis zoo li cas pub rau sawv daws tau mloog thiab pub rau sawv daws tau paub. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham txog qhov zoo ua ntej, es tom qab ntawd peb mam li mus tham txog qhov uas yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim hais txog ntawm cov yug nyob rau luav lub xyoo. Ces muab pheeb raws li ntawm cov yug nyob rau luav lub xyoo no ces nqi zoo uas nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no yuav muaj qhov zoo ntau zog no ces kuj yog hais tias muaj ib nqi xws li sab saum kev hlub. Kev hlub ntawm cov yug nyob rau luav lub xyoo poob los mus rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no, ces yus yuav tau txais kev hlub los ntawm tus txij tus nkawm thiab los ntawm tus hlub, tau txais kev hlub los ntawm tej me tub me nyuam thiab tej phooj tej ywg sawv daws. Ces yog yus mam ntsuas seb yus ho puas yug nyob rau cov xyoo yug li peb tau muab tham tag ntawd. Yog hais tias yus yug nyob rau cov xyoo yug li ntawd no ces koob hmoov ntawm yus yuav khiav mus li no. Cov yug uas nyob rau luav lub xyoo 1951, 63, 75, 87 thiab 99 nrog rau 2011. Cov no no ces yus txoj koob hmoov nws yuav muaj qee yam poob los mus rau lub hli no, yuav tau txais kev hlub. Yog hais tias cov muaj hnub nyoog lawm ua pog ua yawg lawm no los yus kuj tau txais kev hlub los ntawm tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv. Txhais tau hais tias yuav tau txais kev pab cuam los ntawm tej me tub me nyuam thiab kev txhawb nqa los ntawm tej me tub me nyuam. Ces nws yuav muaj qhov zoo hais tias tej me tub me nyuam yuav hlub yus, thiab lawv kuj yuav muaj khoom plig pab txhawb rau yus, kom yus muaj hnub nyoog laus thiab nyob ntev dhawv lawm yav tom ntej. Ces qhov no kuj zoo rau cov uas yus muaj hnub nyoog. Dhau li ntawd lawm los mus rau cov nrab neeg, cov uas yus ua niam ua txiv, cov no yus kuj yuav muaj kev hlub puv npo nrog yus tus txij tus nkawm, los yog hais tias cov muaj tus txij tus nkawm muaj poj muaj sev lawm, cov no yuav tau kev hlub los ntawm tus txij tus nkawm thiab los ntawm tej me tub me nyuam tej phooj tej ywg sawv daws. Qhia tau hais tias lub hli no yuav muaj kev sib pab kev sib txhawb qee yam tseem ceeb. Ces nyob rau hauv yus lub cuab yim neej qhia tau hais tias lub hli no nws kuj yuav muaj kev hlub puv npo xwm yeem, thiab yus kuj yuav tsis muaj kev sib cav sib ceg loj nyob rau lub hli no. Ces kuj muab xam tau hais tias kuj yog ib qho zoo. Txawm hais tias yuav muaj teeb meem li yam tej no los yus khub niam txiv txij nkawm ntawd, nws kuj yuav muaj qhov sib haum xeeb thiab tsis muaj kev sib cav sib ceg loj, tsis muaj kev sib cais loj nyob rau lub hli no. Ces kuj yog ib qho zoo rau yus khub niam txiv txij nkawm cov uas yus muaj neej, muaj tus hlub, muaj txij nkawm lawm, qhov no kuj yog ib qho zoo. Dhau li ntawd lawm los mus rau cov hluas los yog hais tias cov muaj hnub nyoog los xij, tab sis yog yus tsis muaj txij muaj nkawm yus ho muaj tus hlub xwb no ces nyob rau lub hli no kuj qhia tau hais tias yus kuj yuav nrhiav tau tus hlub, yog cov yus nrhiav tsis tau tus hlub thiab tsis tau muaj. Ces nyob rau lub hli no yus kuj tau txais kev hlub los yog nrhiav tau tus hlub tshiab. Los yog cov hais tias yus twb ho muaj tus hlub lawm no los nyob rau lub hli no yus kev hlub kuj yuav maj mam ruaj thiab khov zoo zuj zus tuaj. Ces qhov no yog cov tsis tau muaj tus hlub los yuav nrhiav tau tus hlub tshiab, ho cov yus twb ho muaj lawm no los yus txoj kev hlub kuj yuav huab qab zib tshaj qhov qub, los yog hais tias yus lub neej haj yam huab ruaj tshaj qhov qub. Ces qhia tau hais tias pheeb raws li phab kev hlub ntawm cov yug nyob rau lub xyoo, ces nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo nyob rau lub hli no. Ces hais txog nqi zoo ntawm cov yug nyob rau lub xyoo no ces nws kuj tsuas muaj phab kev hlub uas zoo rau cov yug nyob rau lub xyoo. Dhau li ntawd los mus lawm peb kuj yuav los mus tham txog qhov uas cov yug nyob rau lub xyoo yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no, nqi ib qhov uas cov yug nyob rau lub xyoo yuav tau ceev faj. Kev yuav tau ceev faj no ces yuav tau ceev faj sab saum yus lub luag hauj lwm. Yus lub luag hauj lwm no ces nyob rau lub hli no yuav muaj ntau tsav ntau yam uas tsis zoo thiab tsis tshua pes tsawg. Qhia tau hais tias nyob rau lub 5 hlis ntuj no, cov yug nyob rau lub xyoo txhua tus yuav tau ceev faj tsam muaj neeg lim hiam rau yus kom yuav muaj teeb meem. Neeg lim hiam rau yus, yus txoj hauj lwm yus niaj hnub ua, yog cov uas yus ua laj kam nom tswv los yog hais tias ua hauj lwm nyob rau qee yam uas muaj nuj nqis los yog tseem ceeb, thiab ua hauj lwm uas neeg nyiam los yog neeg ntshaw. Ces nyob rau lub hli no muaj ib co neeg los yog lim hiam, los yog khwv qee lub tswv yim ua rau yus kom yus txoj hauj lwm uas yus niaj hnub ua. Piv txwv hais tias cov yug nyob rau lub xyoo yus dhau los ib tug coj, dhau los ib tug loj ntawm ib pab pawg twg lawm, ces yuav muaj qee tus khib xeeb yuav muab yus fooj mus rau tsoom hlob li cas tej, thiab muab yus hais qee yam tsis zoo mus rau cov neeg tseem ceeb, kom yus raug rhuav ntsej rhuav muag thiab raug rhuav qee yam uas tsis zoo. Ces nyob rau lub hli no nyiam nyiam muaj ib co neeg uas tsis nyiam yus, ces lawv yuav nrhiav kev tsis ncaj ncees rau yus thiab lawv yuav nrhiav kev lim hiam rau yus. Qhov no yog ib qho qhia tau hais tias cov yug nyob rau lub xyoo, tsis hais yuav muaj hnub nyoog tsis muaj hnub nyoog, txhua leej txhua tus yuav tau ceev faj, yuav muaj ib co neeg lawv xav ua phem rau yus, los yog lim hiam rau yus. Ces yog hais tias cov yus ua nom ua tswv no ces ua laj ua kam yuav tau ceev faj, saib xyuas cov neeg uas nrog yus ua hauj lwm ua ke ntawd, tsam lawv lam ntxeev siab los yog khwv qee lub tswv yim phem tsis zoo li cas tej, muab yus qee qhov uas yus ua tau tsis zoo pes tsawg coj mus fooj rau tsoom hlob, los yog hais tias coj mus hais rau tsoom hlob los yog cov neeg tseem ceeb, kom lawv muab yus txo qib los yog txo hwj chim li cas tej. Ces qhov no cov uas yus ua laj ua kam ua nom ua tswv no los yuav tau mob siab los saib xyuas qee kev uas zoo li no, tsis txhob pub kom lawv lim hiam tau rau yus, thiab yus tes dej num uas yus ua ntawd no los yeej meem rau siab ntso thiab ua mus rau qhov kom raug thiab yog, mas thiaj tsis muaj qee yam uas yuam kev. Ho yog hais tias nyob rau lub hli no yus tseem ua qee yam uas yuam kev me ntsis thiab no ces qhia tau hais tias lawv yuav muab yus txo hwj chim txo meej mom, ces kuj yog lub caij no los yog lub sij hawm no tib yam nkaus. Ces loj tshaj plaws yus kuj yuav muaj qhov hais tias yog yus ceev faj thiab xyuam xim ces yus kuj yuav muaj qee yam uas zam dhau mus. Tab sis yog yus tsis ceev faj no ces yuav muaj qee tus neeg lawv yuav lam tau lam ua qee lub tswv yim tsis zoo los yog lim hiam rau yus, kom yus raug txo qib, raug txo hwj chim, txo meej mom, thiab raug hais tsis zoo, raug tshoob qhawb, thiab raug thuam los yog hais tias rhuav ntsej rhuav muag. Ces qhov no kuj yog ib qho hais tias cov uas yus ua hauj lwm laj kam nom tswv no los yus kuj tau los ceev faj qee yam uas zoo li no, es thiaj tsis raug rhuav ntsej rhuav muag thiab raug hais tsis zoo los yog raug txo qib txo duam li cas tej. Ces qhov no sawv daws mam los mob siab thiab ceev faj kam tiag rau. Yog yus ua laj kam nom tswv ces mam li ceev faj rau. Dhau li ntawd lawm los mus rau sab saum cov yus ua tub lag tub luam khwv noj khwv haus, los yog hais tias ua noj ua haus nyob rau tej company ib yam li lus Meskas hais, thiab hais lus Nplog ib yam li lawv hais, ua hauj lwm nyob rau npaum li xav nyob rau tej hoo nas hoo cab, qee yam uas nws cuam tshuam rau kev ua hauj lwm no ces nyob rau lub hli no cov uas yug nyob rau luag lub xyoo yuav tau los mob siab rau. Tsis hais sab saum kev pob dag pob zog cuam tshuam rau kev ua hauj lwm, ces yuav tau ceev faj nyob rau koom haum tuam txhab. Cov uas yuav khwv ua hauj lwm nyob rau ciab khw qhov twg los xij, tsuas yog yam ua hauj lwm muaj nyiaj hnub nyiaj hli thiab ua tau nyiaj tawm mus mus los los muaj kev sib pauv mus los li ntawd no ces cov no yuav tau ceev faj tsam muaj ib txhia neeg lawv ho lam khwv ua phem rau yus, muab piv txwv hais tias ib co yuav ua hauj lwm lag luam rau sab saum kev xa khoom mus los li cas tej no ces yuav tau ceev faj. Cov khoom uas yuav xa ntawd yuav tau tshawb fawb kom meej tseeb hais tias nyob rau lub hli no lawv xa yam khoom yog los tsis yog thiab puas tseeb los cuav li cas tej, thiab cov khoom ntawd nws puas yog qee yam hauj lwm uas cuam tshuam rau sab saum txhaum kev cai nom tswv li choj los yog qee yam kev lag luam uas tsis raug cai. Ces qee yam no yuav tau tshawb fawb kom meej tseeb, es nyob rau lub hli no yus thiaj tsis raug hais tsis zoo los yog hais tias raug tswj li cas tej. Ces qhov no cov yug nyob rau luag lub xyoo yuav tau los mob siab rau qee yam uas cuam tshuam rau nom tswv txoj cai. Ces yog hais tias cov yus ua hauj lwm tsis hais pob dag pob zog los yog ua dab tsi los xij yuav tau los saib xyuas qee yam li no, nws thiaj tsis muaj qhov hais tias yuam kev li cas tej es raug lwm tus tshoob qhawb, raug lwm tus thuam thiab hais tsis zoo rau yus. Tsis tas li ntawd yuav tau ceev faj tsam muaj qee tus tib neeg lam tau lam lim hiam. Tej thaum yus ua hauj lwm nyob rau tej company los yog nyob rau tej tuam txhab koom haum los yog nyob rau qee qhov uas yus ua hauj lwm ntawd, ceev faj tsam muaj qhov hais tias muaj qee yam khoom uas nyob rau ntawd yus tsis nco qab ntsia thiab tsis nco qab saib tab sis cuam tshuam txog yus lub luag hauj lwm. Ces ceev faj tsam uas tsoom hlob los yog cov neeg tseem ceeb los yog qee tus neeg nyob ntawm yus xub ntiag thiab nyob ntawm yus ib sab ntawd, lawv ho muab qee cov khoom uas tseem ceeb ntawd nqa los yog nyiag mus lawm. Ces qhov no lawv ho muab lub txim pov rau yus no ces yuav tau zoo saib ua zoo xyuas, seb cov khoom yus ua ntawd puas txhij puas txhua li cas tej ces yuav saib nraim. Yog hais tias cov khoom muaj nuj nqis ces yus kuj yuav raug hais tsis zoo, los yog hais tias yuav raug them tus nqi rov qab los kuj muaj. Ces qhov no cov uas yus ua hauj lwm nyob rau tuam txhab, nyob rau koom haum, nyob rau hoo cab hoo nas, nyob rau tej company, nyob rau tej chaw uas tseem ceeb tsis hais ua vaj ua tsev qhov twg los xij, yuav tau saib xyuas yus cov khoom yus ua hauj lwm, yus txoj hauj lwm yus niaj hnub ua ntawd seb cuam tshuam rau dab tsi. Ces ceev faj tsam muaj neeg lim hiam thiab lam tau lam nrhiav qee yam dab tsi, khwv tau qee lub tswv yim uas tsis zoo coj los mus ua kom yus raug tshoob qhawb, raug hais tsis zoo thiab raug txim li cas tej los kuj muaj. Ces qhov no cov yug nyob rau luag lub xyoo yuav mam mus saib xyuas yus lub luag hauj lwm, ceev faj qee yam li no tsis txhob pub lwm leej lwm tus ua thiab lim hiam tau rau yus. Ces qee yam li no nws yuav muaj qee qhov zoo li no kom yus raug tshoob qhawb thiab raug hais tsis zoo. Dhau li no lawm cov yus ua liaj ua teb los yog hais tias nyob rau tej zej tej zos, los yog nyob tom vaj tom tsev, thiab txhua txhua tus neeg uas yug nyob rau luag lub xyoo yuav tau ceev faj. Nyob rau lub hli no ceev faj yus tej liaj ia dej av, ceev faj yus tej liaj tej teb, tej tsheb loj tsheb me, tej khoom uas tseem ceeb. Ceev faj tsam muaj neeg ho txeeb yus tej khoom ntawd. Kev txeeb no ces nws yuav txeeb li cas? Xws li hais tias ceev faj tsam yuav muaj ib daim liaj daim teb uas yus tsis tau muab hom cia los yog hais tias ua ntaub ua ntawv kom tseeb zoo. Ces qhov no yuav tau ceev faj tsam muaj neeg lam tau lam khwv tswv yim tsis zoo, es muab yus tej liaj tej teb no txeeb ces yus ho tsis muaj ntaub muaj ntawv zoo. Ces qhov no yus kuj yuav raug khuj yus tej liaj tej teb ntawd mus kom poob nyiaj poob txiaj los kuj muaj. Muaj qee yam no ces ceev faj rau sab saum cov yug tsiaj yug txhuv. Ceev faj tsam yus tus tsiaj kuj zoo li lawv tus thiab lawv tus kuj zoo li yus tus. Ces thaum no yus thiab lawv ho yuav muaj kev sib txeeb tsiaj txhu, sib txeeb liaj ia dej av, ces qee yam li no nws yuav tshwm sim rau cov yus ua liaj ua teb. Los yog ceev faj cov uas yus yug tsiaj yug txhuv ze lawv cov, Tsam lawv cov ho ploj lawm ces lawv ho liam hais tias yus yog cov nyiaj los cov tsiaj. Ces qee yam li no nws yuav tshwm sim ua ntu zus nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no rau cov yug nyob rau lwm lub xyoo. Ces nws yuav muaj qee yam uas cuam tshuam rau lwm tus, nrhiav plaub nrhiav ntug rau yus, nrhiav teeb meem rau yus. Ces kev neeg lim hiam rau yus no ces sab saum yuav luag luag hauj lwm kev ua liaj ua teb, kev khwv noj khwv haus no los ceev faj, tsam muaj neeg lam tau lam lim hiam, lam tau lam khwv qee qhov hais tias tsis zoo rau yus. Ces qee yam zoo li no nyob rau lub hli no yus tsis zoo khaub zig nrog neeg coob coob, thiab yus kuj tsis zoo nrog cov tib neeg uas lawv tsis zoo. Tsam hais tias yus nrog lawv mus lawm no ces yus tsis tau nrog lawv ua, los lawv ua lawv xwb no los yus kuj tau nrog lawv ris. Ces qee yam li no yus tsis zoo khaub zig nrog cov neeg phem, cov neeg tsis zoo, los yog cov neeg tub sab tub nyiag quav yeeb quav tshuaj li cas tej. Ces qhov no kuj yog nqi ib ntawm cov yug nyob rau lwm lub xyoo uas yuav tau ceev faj. Dhau li no los mus lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi ob qhov uas cov yug nyob rau lwm lub xyoo yuav tau ceev faj txuas mus ntxiv. Nyob rau nqi ob ces kuj cuam tshuam rau sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj. Kev khwv nyiaj khwv txiaj no ces kuj yog nqi uas cov yug nyob rau lwm lub xyoo yuav tau ceev faj. Nyob rau lub hli no cov yug nyob rau lwm lub xyoo txhua tus yuav tau ceev faj kev khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau lub hli no ceev faj sab saum lag luam qab rooj. Kev khwv nyiaj khwv txiaj lwm yam cov kuj khwv tau thiab tab sis yuav tsis nce tes pes tsawg. Tab sis cov lag luam uas yus ua lag luam qab rooj, lag luam qab rooj no nws kuj yuav muaj ntau tsav ntau yam, ces peb kuj yuav muab tham qee nqi xws li tom ntej no. Yuav tau ceev faj tshaj plaws rau sab saum kev lag kev luam no ces ceev faj cov lag luam qab rooj, xws li hais tias cov lag luam yaj yeeb muaj riam phom muaj txwv, thiab cov lag luam uas ua tub sab tub nyiag, qee yam uas nws cuam tshuam rau lag luam qab rooj, li yam li tias cov ua paj qaum ntuj los yog hais tias yaj yeeb li cas tej no ces yuav tau ceev faj. Nyob rau lub hli no yus tsis zoo ua lag luam qab rooj, tsis zoo ua lag luam txhaum cai rau sab saum kev ua lag luam txhaum cai, thiab yuav tsheb, cov tsheb uas tsis muaj ntaub muaj ntawv los yog hais tias yuav muag rau lwm tus los yog yuav los tsav yuav los caij. Qee yam li no yuav tau ceev faj, yuav tau xyuam xim nyob rau lub hli no. Yog hais tias yus yog ib tug neeg uas ib txwm yeej nyiam ua lag ua luam, los yog hais tias cuam tshuam rau phab kev ua lag luam txhaum cai thiab lag luam qab rooj li no no ces nyob rau lub hli no yuav tau maj mam ceev faj los yog xyuam xim. Yog hais tias tsis muaj hauj lwm tseem ceeb los yog cas pes ib lais lus Nplog hais ntawd no ces yus kuj maj mam tos maj mam zam kom dhau lub 5 hlis ntuj no es thiaj tsis muaj teeb meem rau yus tus kheej. Ho yog hais tias yus tsis ceev faj thiab tsis xyuam xim, los yog kav xyeem lub sij hawm no ua lag luam qab rooj no ces kom nco qab ntsoov hais tias lub hli no yuav muaj qee yam vij sub vij sw tsis zoo los yog qee yam chiv tsis zoo los mus raug rau yus lawm, ces nws tab tom tswj yus tus kheej ces yuav ua rau yus tus kheej no siab ntxhov hnyo. Yog tsis tau mus ua no ces npaum nkaus li yeej yuav tsis tau mus ua ntxiv li lawm. Ces qhov no muaj qee yam yuav ua rau cov yug nyob rau lwm lub xyoo txhua tus, cov uas yuav ua lag luam qab rooj ces muaj qee yam yuav ua rau yus siab ntxhov pem hnyo. Li cas los yeej yuav ua xwb no ces qhov no qhia tau hais tias yog vij sub vij sw los yog hais tias qee yam nws yuav txob kom yus mus raug teeb meem. Ces yog hais tias yus ib nyuag siab ntev zog es zam tau ces zam kom dhau, ces yus thiaj li yuav tsis raug teeb meem. Ho yog hais tias tsis ceev faj thiab tsis xyuam xim kam tiag no ces kom nco qab ntsoov hais tias nyob rau lub hli no yuav muaj ntau tsav ntau yam ua rau yus yuav ntsib teeb meem thiab ua rau yus ntsib plaub ntsib ntug. Cov yuav raug txim raug thuv li cas tej no los tej thaum kuj yuav muaj thiab, tab sis kom nco qab ntsoov hais tias sawv daws mam ceev faj ntawm sawv daws tus kheej yuav yog ib qho uas zoo dua. Ces yog yus paub ntsoov hais tias yus yug nyob rau lwm lub xyoo, ces yuav maj mam ceev faj thiab xyuam xim kom yog qhov zoo tshaj plaws nyob rau xyoo no. Tshwj xeeb tshaj plaws kuj yog cov ua niam ua txiv uas yug nyob rau lwm lub xyoo 1951, nrog rau cov yug nyob rau lwm lub xyoo 1975, thiab cov yug nyob rau lwm lub xyoo 1999, nrog rau cov kwv yau cov nkauj cov muam uas yug nyob rau lwm lub xyoo 2011. Cov no pheeb raws li cov xyoo los yog hais tias pheeb raws li tus chiv xyoo xwb no ces xyoo no nws twb muaj ntau cav ntau yam uas sawv daws yuav tau ceev faj thiab yuav tau xyuam xim. Hais txog sab saum plaub ntug kev ua lag luam txhaum cai, ces cov no peb kuj twb tau muab tshaj tawm mus lawm. Tab sis plaub lub xyoo yug no yuav tau ceev faj xyuam xim rau qub tuaj. Yog hais tias tsis ceev faj thiab tsis xyuam xim kam tiag no ces tej thaum nws kuj yuav muaj qee yam uas tsis zoo rau yus. Es cov yug nyob rau lwm lub xyoo txhua tus yus mam mus ceev faj thiab xyuam xim ntxiv rau, thiaj li yuav tsis muaj plaub muaj ntug muaj xab meem rau yus hais txog sab saum kev raug txim los yog hais tias raug plaub raug ntug li cas tej, ces sawv daws mam mus ceev faj thiab saib xyuas rau, es thiaj tsis muaj qee yam uas yuav los raug yus hnyav hnyav nyob rau lub hli no. Dhau li ntawd lawm no ces sawv daws yuav kuj tau ceev faj qee yam uas nws ua ntaub ua ntawv, los yog cuam tshuam rau sab saum nom tswv txoj cai, kev yuav caij tsheb mus los kev yuav ua dab tsi ntawm yus, tsis hais nyob rau tom zej tom zos thiab kev khwv noj khwv haus ua lag ua luam li cas tej no los ceev faj. Kev ua ntaub ua ntawv ib puas tsav yam yuav tau saib xyuas raws qhov tseeb, tsis txhob pub kom yuam kev raws li nom tswv txoj cai. Thiab cov ua tub hluas ntxhais hluas sawv daws no los txhob ceev faj. Qee thaum yus ho mus txob plaub txob ntug ua rau muaj teeb meem li yam tej no ces qee qhov li no yus kuj tau maj mam ceev faj los yog xyuam xim ntxiv rau. Tshwj xeeb los yog cov hluas, yus yuav ua dab tsi los yuav tau ceev faj saib xyuas yus tus kheej, tsis txhob pub mus kov qee yam uas txhaum rau nom tswv txoj cai. Piv txwv hais tias yus mus tham ib tug hluas nkauj los yog li cas tej, es yus mus ua dog dig rau lwm tus ntxhais ho muaj teeb meem li cas tej yus ho tsis lav, ces qee qhov li no nws kuj yuav muaj teeb meem loj hlob txog rau yus niam txiv, txog rau qhov hais tias yuav raug plaub raug ntug los kuj muaj. Es qee yam li no cov uas yug nyob rau lwm lub xyoo yuav tau ceev faj, thiab cov uas yus hluas no los tau ceev faj. Qee thaum muaj qee tus yus ho muaj tej phooj tej ywg uas tsis zoo ho sib yaum yus tus kheej kom mus nrog rau lawv ua tub sab tub nyiag mus nyiag qee yam khoom li cas tej, ces kuj yuav muaj qee qhov ua rau yus muaj kev ntxhov siab, ua rau yus yuav muaj plaub muaj ntug tuaj txog rau yus. Ces qee yam li no tshwj xeeb kuj yog rau phaum hluas sawv daws yuav tau ceev faj qee qhov uas zoo li no. Thiab ib yam li hais tag los mus ntawd, yus kuj tsis zoo mus ze lawv tej vaj tsiaj, kuj tsis zoo mus ze lawv tej chaw uas lawv yug tsiaj yug txhu. Tsam hais tias yus mus ze ntawd lawv tej tsiaj ho pawv los yog ploj li cas tej, lawv tej khoom siv nws ho ploj pawv li cas tej xws li tsheb loj tsheb me, ces qee yam li no lawv ho yuav muab liam hais tias yog yus. Ces qhov no yus kuj tau ris lub txim no los kuj muaj. Ces cov yug nyob rau lwm lub xyoo txhua tus yuav mus dab tsi ntawm yus no los yuav tau zoo saib thiab ua zoo xyuam xim ceev faj rau, es thiaj tsis muaj plaub muaj ntug loj hlob tuaj txog rau yus tus kheej. Ces qee yam li no cuam tshuam rau sab saum lag luam txhaum kev cai, lag luam txhaum rau nom tswv no ces yuav tau ceev faj. Qhov no yog qhov yuav tau caiv thiab yuav tau ceev faj nyob rau lub hli no. Yog cov yus ib txwm ua no ces yuav tau ceev faj txhob ua lawm. Ho yog cov yus ho tsis tau ua dua yus ho xav xyaum xav pib no los txhob pib ncaj rau lub sij hawm no, tsam yus ho yuav muaj teeb meem los yog raug plaub raug ntug tau los kuj muaj. Ces qee kem li no cov uas yug nyob rau lwm lub xyoo txhua tus, yus mam mus ceev faj hais txog sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj. Txawm hais tias yuav khwv tau tsheej pob tsheej thooj los yog hais tias yuav muaj teeb meem lawm, ces yus lub neej kuj tsuas xaus li ntawd. Es qee nqi li uas zoo li no no los yus kuj tau ceev faj yuav tau xyuam xim, tsis txhob pub kom loj hlob txog rau yus. Yog hais tias yus raug plaub raug ntug lawm, qhov no yog ib qho uas daws nyuaj nyuaj heev. Yog pheeb raws li ntawm cov yug nyob rau lwm lub xyoo no ces nyob rau lub tsib hlis ntuj no qhov yuav txaus txob txaus txhawj tshaj plaws ces kuj yog sab saum lag luam txhaum kev cai, lag luam qab rooj. Qee qhov li no sawv daws mus ceev faj thiab xyuam xim rau. Dhau li ntawd lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi peb, hais txog nqi ob ces kuj muab tham los tso tseg li no. Nqi peb qhov uas cov yug nyob rau lwm lub xyoo yuav tau ceev faj los yog yuav tau xyuam xim nyob rau lub tsib hlis xyoo 2025 no no ces cov uas yug nyob rau lwm lub xyoo txhua tus yuav tau los mus ceev faj. Nyob rau lub sij hawm no yuav tau ceev faj sab saum kev nyab xeeb ntawm yus, ceev faj tsam muaj qhov ua rau yus tshwm sim neej tuaj. Kev tshwm sim neej no no ces kom nco qab ntsoov hais tias nyob rau lub tsib hlis ntuj no, cov uas yug nyob rau lwm lub xyoo txhua tus yuav muaj qee leej qee tus yuav hnov tau hais tias sab sab, qaug qaug zog thiab tsis xav ua dab tsi. Thiab qee leej qee tus cov poj niam no ces nco qab ntsoov yuav ceev faj sab saum kev mob plab mob, mob tsev me nyuam, los yog hais tias yuav ua rau yus no mob plab ntau. Ces muaj feem qhia tau hais tias cov yug nyob rau lwm lub xyoo nyob rau lub tsib hlis ntuj no, yus yuav tshwm sim neej pes tsawg. Ces yuav tau ceev faj tshaj plaws yog ceev faj sab saum kev noj kev haus. Kev noj kev haus no ces yuav tau ceev faj qee yam zaub mov noj uas yus noj mus lawm tsis haum rau yus lub cev. Yuav tau ceev faj qee yam tsis zoo noj haus daws ntsev daws roj dhau, thiab kuj tsis zoo noj haus qee yam xws li hais tias yus noj ib txwm uas yus yeej tsis nyiam noj thiab noj los yeej noj tsis tau pes tsawg, ces yuav tau ceev faj. Nyob rau lub hli no kev noj kev haus ntawm yus yog ib qho tseem ceeb. Yuav tau noj haus kom hais tias yus lub cev txais tau, los yog hais tias noj mus lawm tsis muaj teeb meem rau yus lub plab. Yus tsis zoo noj qub zaub qub mov los yog qee yam zaub mov uas tsw pom los yog tsw dej tsw qaub li cas tej lawm. Ces qee qhov li no yuav tau ceev faj tsis zoo noj qub zaub qub mov, thiab tsis zoo noj qee haus qee yam uas nws cuam tshuam rau yus lub nrog cev uas yus lees txais tsis tau. Kuj tsis zoo noj haus qee yam uas nws qaub dhau, thiab tsis zoo noj haus qee yam uas nws qab zib dhau. Ces qhov no nyob rau lub hli no cov yug nyob rau lwm lub xyoo txhua tus yuav tau ceev faj. Yus kuj tsis zoo noj ntsim dhau, tsam nws ho ua rau yus mob plab los yog hais tias muaj teeb meem rau yus. Ces sab saum kev noj kev haus yog ib qho tseem ceeb rau cov yug nyob rau lwm lub xyoo txhua tus. Tsis hais cov laus los mus nrog rau cov hluas thiab cov uas tsis tau muaj hnub nyoog sawv daws, yuav tau maj mam saib xyuas kev noj kev haus yog qhov tseem ceeb. Txhob pub kom yus noj haus qee yam uas tsis haum rau yus lub cev, es yuav muaj teeb meem rau yus lub nrog cev, thiab yuav muaj mob muaj nkeeg, yuav muaj qhov tsim txiv neej, thiab yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam uas tsis zoo rau yus. Ces nyob rau lub hli no, cov uas yug nyob rau lus lub xyoo yuav tsim txiv neej pes tsawg, es yog yus ho muaj tus txij tus nkawm los yus muaj niam muaj txiv nyob rau lus lub xyoo no los yuav tau tib zoo tu lawv thiab ua zoo saib xyuas lawv, tsis txhob pub lawv noj haus qee yam uas raws lawv siab nyiam. Tseem lawv ho muaj qee yam uas noj mus ho tsis haum thiab ho tsis zoo, ces tau saib xyuas qee yam cov noj daws roj daws ntsev dhau lawm no los txhob pub lawv noj. Thiab yog noj haus qee yam uas tsis haum rau lub nrog cev no los yuav tau saib xyuas rau. Ces tshwj xeeb tshaj plaws ntawm cov yug nyob rau lus lub xyoo kev tsim txiv neej ntawm yus, yog phaum hluas los mus rau cov yau sawv daws no ces yuav tau ceev faj sab saum kev haus dej haus cawv. Qee yam uas nws haus mus los yuav ua rau yus qaug, ces yuav tau ceev faj. Qee yam li no yog hais tias yus haus ntau nyob rau lub hli no, yus lub nrog cev kuj qhia tau hais tias yus txoj koob txoj hmoo nws tsis pov hwm pes tsawg lawm, ces yuav muaj qhov tsim txiv neej nyob rau lub hli no. Ces yog hais tias yus tsis ceev faj no ces yuav muaj qhov ua rau kom yus muaj mob muaj nkeeg, muaj mob plab diam hau thiab qaug txaj qaug chaw tau los kuj muaj. Ces yog hais tias yus ceev faj tau npaum li cas los kuj yuav huab zoo npaum nkaus li ntawd rau yus tus kheej. Es cov yug nyob rau lus lub xyoo txhua tus yus mam mus xyuam xim thiab ceev faj rau. Ces qee yam li no kuj yog sab saum mob nkeeg hais txog cov yug nyob rau lus lub xyoo. Ces nws kuj yuav muaj ob peb feem uas tsis zoo li no los mus raug rau yus txoj koob txoj hmoo. Ces sab saum kev tsim txiv neej los yog kev nyab xeeb ntawm cov yug nyob rau lus lub xyoo nyob rau lub hli no los kuj tsis zoo, yuav tau ceev faj rau. Sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj no los nyob rau lub hli no khwv tau thiab yog cov khwv rau lo lus ncaj ncees, los yog hais tias ua hauj lwm ncaj qha, qee yam no kuj yuav zoo thiab. Tiam sis yog ua hauj lwm qab rooj no ces nws yuav tsis zoo, ces yuav tau ceev faj qee yam. Thiab tsis tas li ntawd, cuam tshuam rau sab saum yus lub luag hauj lwm, ceev faj tsam muaj neeg lim hiam, tsam los muaj neeg hais tsis zoo rau yus los yog muab yus tshoob hawb mus rau tsoom hlob tub ceev xwm, los yog tej tswv zej tswv zos li cas tej no ces nyob rau lub hli no yuav ceev faj rau qee yam li no thiaj tsis ua rau yus raug plaub raug ntug. Yog hais tias muaj qee yam uas nws cuam tshuam rau plaub ntug xwb no ces yuav tau ceev faj thiab tsis txhob pub kom muaj qee yam uas zoo li ntawd. Yog hais tias yus pub muaj qee yam zoo li ntawd no ces yuav ua rau yus ntsib teeb meem, yuav ua rau yus muaj plaub muaj ntug thiab muaj xaiv muaj lus ntau tsav ntau yam kub ntxhov rau yus lub neej yam li yus xav tsis txog thiab ram tsis tau. Ces qee yam li no cov yug nyob rau lus lub xyoo txhua tus yus mam mus ceev faj thiab xyuam xim rau. Ces qee yam uas zoo li no kuj tsis yog hais tias yuav muab hais hem los yog yuav muab hais tsis zoo rau cov yug nyob rau lus lub xyoo txhua tus. Tiam sis qee kem li no yog pheeb raws li txoj koob txoj hmoo thiab kev ntsuas pom los ntawm peb txuj ci looj mem ces kuv muab ntsuas pom li no. Es yog hais tias yus ho ntseeg txog phab koob hmoov no los yus kuj ho mus nrhiav kev kho kev pab rau. Ho yog cov yus ho tsis ntseeg no los kuj mus ua raws li yus nyiam thiab ua raws li yus paub. Ces kev tham no muab tham raws li cov uas yus nyiam thiab cov yus ntseeg txog. Yog hais tias yus ho ntseeg txog phab koob hmoov los yog hais tias phab looj mem li no no los yus kuj mus nrhiav kev kho ob peb yam raws li yam uas yus nyiam thiab yus ntseeg. Yog yus tsis nyiam kho raws li phab txuj ci looj mem no ces yus kuj mus kho raws li yus kev ntseeg, raws li yus kev paub thiab raws li dab qhuas ntawm yus uas yus ib txwm ua. Yog hais tias yus ho tsis kho raws li txuj ci looj mem kuj mus kho raws li uas yus paub yus nyiam. Xws ib yam li hais tias cov ho ntseeg rau sab saum kev cai dab qhuas los yog ntseeg raws li poj koob yawm txwv neeb yaig li cas tej no ces yus kuj ho mus thov txiv neeb txiv yaig tuaj pab ua neeb ua yaig xa yus tej vij sub vij sw, tej vij sub vij npog thiab qee yam uas tsis dawb tsis huv los mus phav los mus raug rau yus txoj koob txoj hmoo thiab raug cuam pem ntuj los mus. Es yog qee yam hais tias nws yuav txob rau kom yus muaj plaub muaj ntug, txob rau kom yus muaj teeb meem thiab muaj kev tsis xis neej no ces yus kuj mus ua neeb ua yaig muab qee yam tsis zoo ntawd cheb tawm los yog xa thiab muab nphau pov tseg mus rau toj tsua pob dawm tsua tu, muab laub pov tseg mus rau dej tshoob nqis lawm zaj zeg pov mus lawm zaj qho, kom ntsej tsis hnov qhov muag no los txhob pom. Ces ib puas tsav yam ntawd kom dhau thiab nphau mus rau ntxeev ntuj puag nraum ub, kom ib puas tsav yam no dhau mus txhob rov qab los raug rau yus. Ces kuj thov kom txiv neeb txiv yaig no pab tos koob tos hmoov los yog rub ntaub noj ntawv haus, rub qee yam chiv zoo zoo nkag los mus pov hwm yus tsev neeg los yog yus tus kheej, kom lub neej mus lawm tsis muaj plaub muaj ntug, tsis muaj xaiv muaj lus, thiab tsis muaj dab tsi txaus txob txaus txhawb loj loj. Ces qhov no yus kuj thov thiab ua raws li kev uas yus paub los yog hais tias kev uas yus ntseeg ntawd. Ces yog hais tias yus ho ntseeg rau neeb yaig, ntseeg rau poj koob yawm txwv no los kuj mus raws li no. Ho yog cov yus ho ntseeg raws li kev cai tshiab, li kev cai Vajtswv los yog kev cai Yexus lawm no los, yus kuj ho mus thov Xib Hwb Vajtswv Yexus pab muab yus tej chiv phem chiv tsis zoo, tej plaub tej ntug, tej kev tsim txiv neej, tej kev khwv tsis tau nyiaj tau txiaj, yus ua yuam cai li cas tej ntawd no los kuj thov kom Vajtswv muab tej ntawd nphau los yog muab cheb muab ntxuav tawm mus kom tag, es txhob pub los mus raug rau yus tus kheej. Ces ho thov kom Vajtswv Yexus no pab foom koob foom hmoov zoo zoo rau yus tus kheej, kom yus tsev neeg no tsuas nyob dawb nyob huv, nyob kaj nyob zoo, thiab nyob mus lawm tsis ntsib teeb meem, tsis ntsib plaub ntug, tsis muaj kev ntxhov siab hais txog sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj li cas tej, sab saum kev hlub los kom puv npo, dab tsi los kom zoo zuj zus tuaj mus, ces nws kuj yuav muaj qhov pab thiab pov hwm tau lawm. Ho yog cov yus ho ntseeg rau qee yam kev cai kev ntseeg xws li kev cai hauj sam thiab qee yam kev cai kev ntseeg tshiab lawm no los, yus kuj mus thov yam li uas yus ntseeg thiab yus paub ntawd, seb nws ho yuav muaj txoj hau kab hau kev twg uas yuav pab thiab yuav kho tau, ces yus kuj mus kho raws li qee yam uas yus ntseeg txog ntawd. Ho yog cov hais tias thaum sawv daws twb ho mus kho tag li no, yus ho kho yus tsis zoo, los yog pheej tseem muaj teeb meem tas zaj tas zog yus daws tsis poob no los, yus kuj mus nrhiav qee yam kev kho txawv lus no, xws ib yam li hais tias txuj ci looj mem, yus kuj mus kho raws li phab txuj ci looj mem, seb ho puas muaj qee yam yuav pab thiab pov hwm tau. Yog pheej raws li cov yus nyiam yus ntseeg txog, yus kho tas li qhov yus paub, kho tas li qhov yus txawj, pov hwm tsis tau yus lawm, ces yog yus ho nyiam txog sab saum txuj ci looj mem no los, yus kuj mus nrhiav kev kho qee yam uas zoo li no. Yog cov nyiam tsum rau sab saum txuj ci looj mem es ho nyiam tsum txog khoom txhawb koob hmoov no los, yus kuj mus tos qee yam coj los mus pab tiv thaiv rau sab saum plaub ntug, sab saum kev tsim txiv neej li cas tej no ces, yog pheej raws li cov uas yus coj kev cai qub thiab kev cai hauj sam qee yam kev cai lwm yam lawm no ces, yus kuj mus nrhiav los yog mus tos li ib ntwg yawm sij chav looj mem coj pab los mus pov hwm thiab tiv thaiv rau, kom nws muaj ib puas tsav yam uas zoo zoo thiab pov hwm tau yus tsev neeg los yog yus tus kheej. Ces yawm sij chav looj mem no nws yuav hais txog yus tus kheej, ces yog yus tos tau ib ntwg no mus pab rau yus tus neeg lawm, ces qhia tau hais tias tus neeg ntawd tej teeb meem maj mam dhau mus tsis pub kom loj hlob heev, thiab tsis pub kom ua rau yus nyuaj siab loj loj hlob txog rau qhov uas yus xav txov yus tus kheej, txog rau qhov hais tias yus tsis xav nrog ib pab pawg twg nyob, thiab txog rau qhov tias yus daws teeb meem tsis poob li cas tej muaj kev nyuaj siab loj. Ces qhov no yog hais tias yus tos tau no los kuj tos li ib ntwg yawm sij chav looj mem coj los mus pab muab yus tej chiv qee yam uas tsis zoo ntawd tshem tawm, muab yus tej plaub tej ntug ntawd qee qhov uas tsis zoo tshem tawm, tej mob tej nkeeg qee qhov uas tsis zoo nyob rau hauv yus txoj koob txoj hmoov hauv tshem tawm, thiab qee yam kev xyob txhiaj, qee yam kev khwv tsis tau nyiaj tau txiaj, ces kuj muab qee yam ntawd tshem tawm. Ces yog hais tias yus tos tau ib ntwg yawm sij chav looj mem lawm, nws yuav maj mam pov hwm kom yus khwv tau nyiaj tau txiaj, thiab kom yus lub neej nyob muaj kev sov siab rau yus lub neej, muaj kev hlub puv npo. Tsis tas li ntawd, yuav ua rau yus lub neej no maj mam nyob nyab xeeb, los yog nyob dawb nyob huv, nyob kaj nyob zoo. Sab saum yus lub luag hauj lwm no los kom txhob pub muaj plaub muaj ntug loj loj. Ces qee yam li no yog yus muaj yawm sij chav looj mem lawm, nws kuj yuav muaj qhov pab thiab pov hwm tau. Ces yog hais tias cov yus ho nyiam ho ntseeg txog sab looj mem no los, yus kuj mam mus tos ib ntwg li no coj los mus pab pov hwm rau yus cov neeg. Los yog hais tias yus ho tsis nyiam no los yus kuj mam mus nrhiav rau qee yam uas yus nyiam thiab yus ntseeg txog coj los mus pab pov hwm rau yus cov neeg. Ces yog dhau li ntawd lawm, cov uas yus ho ntseeg rau sab saum kev cai tshiab xws li kev cai Vajtswv Yexus no los yus kuj ho mam mus tos qee ntwg, los yog hais tias qee tus pas khaub lig. Pas khaub lig no ces nws kuj yuav muaj cov hais tias lawv muab tooj daj chum ua, thiab kuj yuav muaj cov lawv muab pob zeb txua ua es ua ib txoj saw coj nrog. Ces yog hais tias yus nyiam tsum txog sab saum txuj ci looj mem, kuj mus tos ntawm cov xib fwb uas lawv paub txuj ci looj mem. Ho yog hais tias yus ho tsis ntseeg txog sab saum looj mem no los, yus kuj mus tos mus yuav tom tej kiab tej khw taj laj qhov twg uas lawv muaj, es yus pom tau hais tias zoo nkauj no los yus kuj mam mus yuav coj los coj nrog nraim thiab pov hwm yus. Ces pas khaub lig no nws yuav hais txog sab saum lub hwj chim los yog hwv cheej, lub looj loog los ntawm tus Vajtswv Yexus ntawd, ces nws yuav muaj qhov pab thiab pov hwm tau yus kom txhob pub raug plaub raug ntug, txhob pub muaj kev nyuaj siab, kev ntxhov siab dab tsi loj loj los mus raug rau yus cov neeg los yog yus tus kheej. Ces yus coj nrog nraim los yog hais tias muaj ib tug pas khaub lig coj nrog nraim yus lawm, ces cov uas pawg ntseeg yus yuav muaj kev sov siab, yuav muaj kev kaj siab qhia tau hais tias ntawd muaj Vajtswv nyob nrog nraim yus. Ces dab tsi txawm yuav los no los tsis pub kom lawv raug thiab txob ua rau yus nyuaj siab txhov plaws li cas tej. Ces qee kem li no yog cov yus nyiam tsum los yog ntseeg txog sab saum txuj ci los yog hais tias looj mem, es yus ho ntseeg rau sab saum kev cai xws li hais tias kev ntseeg Vajtswv Yexus no los yuav kuj mus tos tau tib yam nkaus coj los pab rau yus yog yus nyiam tshum thiab ntseeg txog. Ces dhau li ntawd lawm tsis hais cov yuav ntseeg rau Vajtswv thiab ntseeg Yexus los mus rau sab saum hauj sam, los mus rau sab saum poj koob yawm txwv kev cai dab qhuas no los yog qee yam khoom uas loj loj tshaj li yawm sij chav looj mem thiab los mus rau sab saum hais tias pas khaub lig lawm. Ces yog hais tias yus xav tau qee yam uas loj coj los mus tiv thaiv xab moom plaub ntug, tiv thaiv tsis pub kom neeg iab liam thiab liam txim qee yam uas tsis zoo rau yus, tiv thaiv cov chiv mob nkeeg los pem ntuj pem teb, tawm tsam qee cov vij sub vij sw uas nyob rau hauv yus lub tsev muaj vij sub vij sw, muaj tej yeeb chiv khaub hlab khaub ntuag, qee yam uas yus qhov muag ntsia tsis pom thiab ntsia tsis tshab ntawd no ces yuav kuj zoo mus tos li ib nkawm tsov ya coj los mus teeb rau hauv yus lub vaj lub tsev. Tsov ya nws hais txog tawm tsam chiv thiab tawm tsam plaub ntug. Yog hais tias yuav muaj tsov ya nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm no ces zoo tas zog li nyob rau hauv yus lub tsev muaj ob tug tub ceev xwm tuav kev ruaj ntseg rau hauv yus lub vaj lub tsev lawm, tsis pub kom muaj plaub muaj ntug. Txawm muaj plaub muaj ntug tuaj no los muaj tub ceev xwm pab daws thiab pab tiv thaiv rau yus lawm. Ces txawm yuav muaj neeg ua phem rau yus no los lawv pom tau hais tias nyob rau hauv yus lub vaj lub tsev muaj tub ceev xwm nyob lawm, ces lawv yuav tsis tau luag tuaj ua phem thiab ua li cas rau yus. Ces txawm lawv yuav ua dab tsi rau yus no los qhia tau hais tias hauv yus lub vaj lub tsev yuav muaj tsov ya lawm, ces zoo tas zog li yuav muaj tub ceev xwm nyob rau hauv. Ces lawv yuav ua dab tsi los lawv kuj yuav muaj qhov ntshai thiab tsam lawv tawm tsam tsis yeej yus. Ces qhov no lawv yuav pib ua tuaj rau yus xwb, lawv yuav muaj qhov tias pib ntshai. Cia cov nyiam nyiam ntsib plaub ntsib ntug thiab raug hais tsis zoo, raug tshoob hawb raug thuam los yog hais tias raug iab liam txim qee yam li cas tej es muaj qee tus neeg lam iab liam txim hais tias yus ua lag luam txhaum cai, ua lag luam qab rooj thiab mus nyiag lawv tej tsiaj tej txhu, nyiag lawv tej khoom no ces qhov no yog hais tias yus yog ib tug neeg ncaj ncees dawb huv, yog nyob rau hauv yus lub vaj lub tsev muaj ib nkawm tsov ya lawm, qhov no yuav qhia tau hais tias yuav muaj kev tawm tsam thiab pab pov hwm yus, tsis pub kom yus raug hais tsis zoo los yog raug thuam thiab raug ntiab li cas tej. Ces qee kem li no yog cov nyiam tsum txog no los kuj mus tos li ib nkawm tsov ya coj los pab txhawb koob txhawb hmoov rau yus tsev neeg, nws yuav muaj qhov pab thiab pov hwm tau. Ces yog dhau li ntawm tsov ya lawm no los yuav kuj zoo mus tos li ib nkawm nees zaj thiab ib tug vaub kib zaj coj los mus txawb rau hauv vaj hauv tsev los kuj tau. Nees zaj thiab vaub kib zaj ces hais txog kev tawm tsam chiv phem chiv tsis zoo, tawm tsam qee yam vij sub vij sw uas tsis zoo, qee cov chiv pem ntuj pem teb los yog qee cov koob hmoov uas tsis zoo los mus raug rau yus nyob rau txhua txhua hli thiab txhua txhua xyoo. Ces yog yus muaj vaub kib zaj thiab muaj nees zaj lawm, nws yuav tawm tsam tau qee yam chiv, qee yam caij nyoog uas tsis zoo, thiab tsis pub kom yus tsev neeg muaj mob muaj nkeeg, tawm tsam tau chiv hluav taws tsis pub kom yus tsev neeg ntawd muaj qee yam uas yuav kis mus kub qhov ub qhov no, kub vaj kub tsev, muaj kev ntxhov siab li cas tej. Ces qhov no yog hais tias yus muaj vaub kib zaj thiab muaj nees zaj lawm, nws yuav muaj qee yam uas pab tau yus zoo li ntawd. Cia cov yus nyiam tsum txog khoom looj mem no los yuav kuj mam mus siv qee yam uas zoo li no. Ho yog cov yus tsis nyiam tsum no los kuj mus nrhiav dua lwm yam uas yus ho ntseeg txog thiab nyiam tsum txog, ces yuav kuj mus nrhiav kev kho thiab kev daws raws li ntawd. Ces yog pheej raws li cov uas yus ho nyiam raws li txuj ci looj mem ces mam mus nrhiav thiab kev kho kev daws pab li ntawd rau. Yog cov yus tsis nyiam no los yuav kuj mam mus nrhiav kev kho kev daws raws li kev uas yus ntseeg thiab yus paub ntawd, seb ho puas yuav muaj qhov pab tau li cas tej. Ces hais txog cov yug nyob rau luv lub xyoo txhua tus, ces peb kuj muab tham thiab pheeb raws li sawv daws txoj koob txoj hmoo, kuj muab tham qhov uas zoo nrog rau qhov uas yuav tau ceev faj los mus tso tseg txij li no. Nyob rau lub tsib hlis xyoo 2025 ces kuj muab tham muab zuaj lus thiab muab saib muab hais los mus tso tseg li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias cov niam cov txiv nrog rau cov niam tij tij laug, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam thiab cov phooj cov ywg sawv daws, nej yuav mus ceev faj tau nej tus kheej yog hais tias yam tsis zoo. Ho yog yam zoo no los yuav muaj mas pov hwm rau kom yus huab zoo ntxiv. Thiab vam thiab cia siab hais tias cov yug nyob rau luv lub xyoo txhua tus, sawv daws yuav zam dhau tej chiv tsis zoo, tej vij sub vij sw yuav los ua rau sawv daws muaj teeb meem kev tsis xis neej, thiab yuav raug plaub raug ntug no los thov kom sawv daws zam dhau, es txhob ntsib plaub ntsib ntug li cas tej, txhob muaj xab meem li cas tej nyob rau lub hli no, es thov kom sawv daws tsuas zam dhau. Es thaum kawg no peb kuj los sib ntsib li no xwb, es thov kom cov yug nyob rau luv lub xyoo txhua tus tsuas nyob dawb nyob huv nyob kaj nyob zoo, es peb mam li mus sib ntsib dua.